Sammut, mä veini ennen kuin sä midagi teet. Tere, minä olen Jaagup Grimm ansamblist Terminaator ja tahtsin meenutada ühte sellist toredat aega. Nimelt aasta 98 kuni aasta 2000, kui Eesti veel ei kuulunud Euroopa Liitu. Tollel ajal me tegime Termikaga koostöös Välisministeriumi tolleaegse kantsleri Indrek Tarandiga sellist toredat ettevõtmist nagu Katuse kontsert, millest said osa kümned ja kümned tuhanded inimesed. Ja nüüd valmis olla nii-öelda fataalseks karjatuseks, sest lavale tuleb... Kui juba hommikul vara, mini seisma pead saa, mina poole päeva nii ja moodi seleva maa. Nii kaunis on hommik, mind ootab kuulma, Selina Tirita. On nädal mõõdal läinud ja koju sa ei saa. Siin pirug laudal õhtul tantsid diskol üksina. Sa kasad mu peldikud, nii kurvad tüürid oma hamba harjaga. Ja pärast kõik, et oma valmis olen kohtuma surmaga. Ja kes teab, võib-olla Termikas mängib kunagi ka Brüsselis mõnel katusel.